Puthot pini mate penang aningkan 2025 Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 pini an abangke nithom kechok arni lo, lasi pini nelitum News Fast kelang arat do-an aphan nangpaklang ponji abangke lalo, ilitum Karbi ajutang along pindeng sumpot pen danglok prekjam prekjam ilitum ajutang along kecheraplok ahormu hortar sitame dopik, laso ahormu ilitum penang an ariso ejang mate non kethurmi jasemet non kethurmi ove kimi atum abang kachini kompik, lasi ilitum labangso alamthe aphuthak sitame ilitum chethan chimung ponnang ladak kulat ke nangkachobi atum sitame dopik, ilitum Karbi ahormu hortar sitame nangkejordun lapusonsi dopik, lasi laso ahormu ilitum la harpi jangho, la hoton beleng pen chenglok lahai angton pen ilitum kachiniji, laso aphuthak sitame dak kulat ahemphu atum pen itum chingki chethan ponpo, lasi pini chingki chethan namde aphrang pini neli along nangcherapdun lake dak Diphu apherangke Babusing Kramsa alanglisi neli along pini video journalist pen nangcherapdunlo. Lasi tangte pini ladak kulat ahemphu pen le ilitum chingki chethan ponnang ladak, la ilitum Karbi ajutang along jutang jubat pen kaprek ilitum nangkacherapdunlok labangso alamthe aphuthak ilitum dak klardak pen pu alangli pen le chingki chethan ponnang jo, alangliphan nelitum la ilitum Karbi ajutang along la hoton beleng nangkeplang pen danglok ilitum la ilitum penang an atum ke la hoton beleng lapen hak tangho lapen lahai pri kopipi aphansi mane ilitum lamlir pen kipu kipu sitame do. Lasi alangli pen le than pachini ponnang, lasi ilitum, nelitum dampo, lasi nangthan ponthupo. Tangte puthot pu kulat ahemphu pen le arju ponnang jo, alangli konat pen, konat ahavar pensi dak nangchetongdun ma, lapen kulat nangbidun ma, lapen la alangli kejor ahormu hortar alamthe aphuthak alangli pen le ta arju pon pen nanglitum aphan nangthan pachini ponji aphansi nelitum bor-i ponpo. Tangte aphrangsi nelitum penang aningkan 2025. Kardom. Alam sode. Aphrangsi nelitum News Fast channel ahin pen nangliphan penang 2025 ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje kechok labangso akardom nelitum aphan suri suri akardom, nanglitum aphan mate nangliphan suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Kardom. Aphrangsi nangli men lapen nangli konat ahavar pensi nangchetongdun ma, rat aphan than pachini ma. To neli abangke Chinthong Havar Amei along pensi nelitum Niyang Karbi Anglong Chinthong Havar Amei pensi neli nangchetongdun. Lapen nelitum Chinthong Havar sitame lason kulat kangpu avepin lang. Chuning sertalin aningkan sitame neli ladak Rangsina Sarpo pen kadokave along klam along sitame neli chepatedun pensi halaso along sitame neli lason kesim sere mate kesoi keret adukan chibidunlo. Lasi nanglitum pherangke abitung aphan nangchohang nangkoklo. Lasi neli lason Chinthong Havar tame ansosi kangthur ponji aphansi nangtum aphan nangchohang. Lapen neli penang aningkan seta ningkan 51 nanglitum pini neli kulat nangkevang thek aphan ke nangtum pherangke abitung aphan ta kachoro pajirlo, kardom. Kardom. Tangte neli eson eson nang-arju ponpo, lasi nangli aphrangsi nangthan-ikji ma, nangli kulat along pipi ahormu mate pipi asonsi ilitum Karbi ajutang along nangcherapdunlok laso ahormu nangli ke kejor pon pipi ahormu ma rat aphan than pachini ma, than angton pen. Lasi laso along abangke neli ahin pen jitu laso aphan ke ilitum iru mane iphu ahut, iphi ahut abangke lake. Amen pilo lake neke? Labangke singnam. Singnam lo di. Sitame laso singnam aphan ke ilitum ke singnam pu ke Karbi alam ke singnam pulo. Sitame iphu atum, iphi atum pen angthun ave ethan krang lapen iphi atum, iphu atum alamlir ke lake rupat le kame. Rupat le? Rupat le kame. Kame. Lapen labangke ilitum pu hang hanglo, labangke pri pu. Sitame ahokpet ke don chiklo rap chiklo pangri along pangdon along ke lake pri pu ni la eri met kame. Eri met kame. Oh, lasonsi puji. Lapen laso kaprek pharlem-i aphan ke lake yinsikong pu. Jintikong pusi abang ke eri. Sitame itum ke kongphikso kame pu. Kongphikso kame. Kame. Oh, lalo. Lapen laso ilitum horhak hortebuk kepon along sitame ilitum laso ahak aphan ke ilitum ke dengkho kami pu abang, chomang alam penak, lasi halaso abang ilitum rong nangnelo, itum jutang kangthim, khei kangthim penak, lasi ilitum alam pen, aki pen, ilitum alam met pen, alam chong pen, chipithir klung pen, si laso aphan ta ilitum ke, dengkho kami pu pen, pini pen chenglok ke dengkho pu ke chomang alam penak, lasi ilitum ke, lata hak lirso kami pusi ilitum pu nangji. Neli ahin pen ke lasi ove kimi atum aphan lapen ilitum laso abang ke ha harpi. Na lake alam lir ta avelo lake. Jasemet non la hak. Oi. Hak si mo itum chethan lo mati. Kalang, laso kalang. Hak nangkeplang. Mate kopi aphan si itum ke-en nangkok ma. Mane ke-use nangkok ma laso thak thanji ma. Chihek pen than chini ma. Laso ke-en nangkok abang ke ilitum don chiklo rap chiklo pangri along pangdon along punon. Ilitum ke hor hak kepon, hor tibuk kepon punon. Chojun chiklo along ta ilitum hak ke akenangsot. Lapen hak akenangsot lasi non anta laso hak ke ilitum ke ador amui same asapso thichetlo. Lasi ilitum ke mo pirthe plangrap mindar plangrap pen ta ilitum ke hak ke ichithia bongson lo. Sorlo atum ke hak akenangsot. Don chiklo rap chiklo pangri noi pangdon non. Lapen arnan kisir kehang ta itum ke munsi munyin thap ponlo pulote hak ke akenangsot. Kenangsot, dei. La, la. Tangte puthot, mo pen isi prekjek, mane neli mata chinine lang, non neli mata chinine lang. Nelitum bihek thihek pen pi pona thankang lake pri pu. Pri asari lo pu. La pri aphan kopine ilitum Karbi alam pen akaprek ke-ir pon lapuson do ma? Oh, laso pri aphan ke akaprek ake-ir chomang atum abang ke, laso abang ke chinine la sitame chomang atum abang alam abang ne chinine sitame Karbi alam abang ke lake rimet pusi pu nangji. Rimet dei. Rimet. Lapen lake pri pu, pri pulo he. Sitame itum alam met lam chong ke, lam lir lam, lam met lam chong ke, rimet pusi pu nangji. La-anchot lo. Lalo. Tangte la, lahai aputhak la kison lo bo, anchubak lo bo la dei. Oh, anchubak. Labang ke anchubak. La anchubak, laso aputhak nangli pini than. Oh, lake anchubak ke lahelo ho. Laso anchubak abang ke, ilitum chojun along, chuku along punon pangri, bisar alam pengkarkli along punon, ilitum ke sorlo sonimso atum, kili ahut kebak ahut. Laso abang ke ilitum akenangsot lo, lapen ilitum jongsi sorlo sonimso atum, chojun ahut, chuku ahut, la jongsi nangvedet pini Bason Ronghang ke chelon le, Bason puta abang akhei alam, lapen ilitum ke anchubak, choran achubak pusi puji lake. Lasi choran achubak. Anchubak pu ta ingtang oi, choran achubak. Lasonsi amen ir nangji. Lasi choran nanghor iktha puji mati dei. Makala. Lasi an dihok, diusi abang ke an nanghor tha pu ke pini dihak mati. Lasi choran nanghor iktha pu lasonsi puna pu lasi anchubak ta pulo, choran chubak pusi pulo. Lake. Tangte la nangli than pachini ma la harpi, lake neli la son thom, son ni do ladak dei. La son ni pen neli kechini dam ke matro la ekta avelo la. Ihin ingchimlo, ihin ingchimlo lake harpi pu. Aphrang mena chinilo. Tame laso alamthe aphuthak nangli than pachini ma. La harpi thening. Harpi thening ke ilitum. Harpi son ko-an dolo ini ke laso hormu? Laso hormu ke harpi, thening, uvek, ulo, thelangpong, honthari, lapen pongdai, ne, lapen jo lason kadokave ni hisap lo son thomkep ra pho bak do laso along. Aro harpi langvet, ason lo dei. Langvet pu ta do. Lapen langvet pu ta do, lapen laso along ko laso arlo atum adeng asong podo abang ke, do, honlam do, honlam, takiri, lapen uvek, ulo, thelangpong, thening, harpi, lapen barlim, barlim ta payat ni yat thom do, barlim sirkep puji, barlim throksi puji, barlim throk puji sorlo atum ke-ir pon do, hala ke amang aling lo. Lasi, laso abang ke, ilitum pangri along pangdon along, ong along niho along, pangri along pangdon along same, ong atum niho atum, nangliso, nangliso, nangpi nangpajir nangji pusa. Si alun ta la, lasi alamthe ta lalo, pini adon kali, pini adon kali, si sarani adon, larani adon, jo nangliso seta, nanglimu seta, amek tuk so tame, amek so tame, nangpi si nangji, pajir si nangji, uvek amen chinine, ulo amen chinine seta, uvek amen chethanpo, ulo amen chethanpo, bang nengpi dokok, nengso dokok, uvek ulo bang chethanpo. Lasi, la hala song thun dokok si pini anta harpi thening itum ri nangkoklo. Tangte puthot kaprek langdam thunang, pu laso hormu abang. Sorlo sonimso atum. Mane Kephir-i, kethak-i. Oh, hala therang along la. Oh, la abangke, ilitum pu, laso aphan abangke ilitum pudam nang, mo heta, rimet pensi kasonselo. Oh. La abangke thihu. Lapen thihu anu pu. Thihu anu pulo laso la abangke thihu anu pu. Oh, la therang along kachibur, therang along, ladak chibuk po laso abang. Koson ha amen ke? Lake thihu anu pulo. Thihu anu. Thihu apak pulo. Thihu anu. Lapen thihu apak. Lalo, jasemet ilitum ariso ejang atum laso ahormu abangke charli akenangsot. Jasemet so-arloso atum penang non kethurmi ave, so-arloso atum penang an kachinine, lason dopiklang. Lasi nanglitum la kejui kapangtartedet pen ilitum la Karbi ajutang la pindeng sumpot pen akaprek ilitum along nangkacherapdunlok lapuson penang an ilitum kachinipon nangji akenangsot. Lasi nanglitum la kejui tap abang asapso pakom ra ilitum la kephir kethak pen danglok ason ason ahormu lapen ilitum ladak kesoi keret ahormu sitame so-arloso atum ahormu kesoi keret ta dopik. Lasi nanglitum lahai ahormu abang nangkelang pen, lapen nangcharlidun pen lahai abangsi akenangsot. Lason puthot nelitum damthupo akaprek ason prekjak ason nelitum la, oh, lahai ahormu nangpachon tete. Jasemet kechengsi nangli konat ahavar pensi nangchetongdun lapen nangli men chethan-ikji ma, rat aphan. Neli Chinthong Havar Amei, lapen dak Diphu Taralangso along sitame, nisengkan abang sitame neli Chinthong Havar Amei pen nangchetongdun, lapen neli kedo adim Kungripi, lapen neli men binong abangke bang nangke-ir aling nang-ir sita neli men binong ke Sondro Rongphar. Sondro Rongphar di. Lapen neli po amen abangke Sa Rongphar. Lapen neli number abangke 086459886. Labang ke nangli number lo. Oh, la neli number lo. Lasi laso along neliphan nang call non. Mo ilitum anse betar tela sitame itum chetong thubom lonang. Lapen neli nangli kedo la no, Riso Nimso Arong Aje ahut tong laso ahormu kulat ke, kebichot ma mate la det ta hadak Chinthong ahavar along tame lason. Oh, neli kulat ke kebipon do ma? Oh, ove kimi atum, udon kimi atum aphanta neli anso se phethek nang pu rong along tame, rup along tame neli ke, neli methang ahem tame kaiketa sonse voilo labang ke. Lapen lapu. Oh, neli si. Oi. Lapen adak, bom lo di. Oh, adak adi abang ke pini Karbi Jutang along ta cherapdun. Karbi arni si heta neli dak Taralangso ni pho lo neli kedo, la conference ahut ta neli dak Diphu si dolo. Lasi Karbi Jutang along ke neli do tik ke che-o-e, lapen Karbi Jutang jubat pangtangji pu aphan neli arjap thip si kedo. Chalo. Rongkhang Havarji Varkong Havar lapen ilitum Nilip Lumbajong tame, Chinthong Rongkhang tame, ilitum anso se ove kimi atum ta lason ajutang, lason a-culture chepangbupon nangji pusi ove kimi atum aphan ta choningri lo. Isi alam dolang, neli nang-arjupon non het jong nangli pu. Ilitum penang an a-Karbi ariso ejang pen danglok la ajahak kethe keding atum sitame kachiniponpe do. Ilitum longri havar pu ahormu abang, ahormu abang hedi kachinipon kop jumpik. Non neli ta inutlo chinine, non son Chinthong ahavar puji, non son Amri ahavar, non pu Lumbajong ahavar, laso itum kopine aki-irpon akaprek dolang ma. Non jeneba nelitum hala Volongkom Aji Phuloni along la Dokmoka along aphan ke Varche Varplak, koson meyong laso aphan kipu ho, laso alongri pusi pu. Varche Varkong ahavar. Varche Varkong ahavar. Mane Asim Naga pen kachedai. Ai. Laso alamthe aphuthak nangli than pachini ma thihek pen. Nanglitum pu West Karbi Anglong lapen lapu Lumbajong ahavar alamthe aphuthak than pachini. Lake ilitum Varche Varkong ahavar ke ilitum bang akhei, ohom parok pen kachedai. Apot hadak ke chu pirthe kangduk mendat kangduk pen ta ilitum ke hadak helo hotpot, adui ahoi karjap thip itum lo. Lasi mo pirthe longle kangtang se latum ke hor kangsek, por kangsek. Lapen latum ke ahokpet ke latum ke hima asar si, hima asar si chevek ni halaso alongle ke. Kalang. Hima asar longle ahoi, adui ahoi ke, hima asar ke longle kephlak abang lo. Lapen nelitum Chinthong along sitame ove kimi atum thek asonte la bang akhei alam rongri pin pen, Karbi alam. Nelitum Chinthong havar ta Malong Kisir puta Seranglong pu lasonsi kirla pon-et nangji. Lapen Umla do puta Chomang alam pen ak Umlai do. Mane lang kedam langroi. Lasonsi irlo lapen aru Umjinti. Ingti arong puta Umjinti. Halason arong ta la jo. Chomang alam pangtok dokok si ove kimi atum nangtum pherangke bitung aphan ta chonirilo. Thek asonte laso abang. Jasemet hala. Larpon thek asonte pusi chonirilo. Jasemet hala Khanduli puta ilitum amen kali bola. Kali. Di. Langhemphi pu ne pine. Oh, Langhemphi pu. Hala ke ir mi-o Langhemphi pu. Lason thotsi ilitum kaprek kaprek ahavar mate alongri along lason amen ke-irpon dopik lang di. Dolang. Hala tame ilitum kachelarpon nangji abang ke nangson. Non jasemet last la kejutsi la hoton abang aphuthak nangli than pachini ma. Oh, la hoton abang ke, kaprek ke-ir dolang ma hoton aphan? Hoton aphan kaprek ke-ir ke avelo. Acha. Lake hoton lote, hoton. Lang cholo. Te la aphan ke sonni sonthom do. Lake ahokpet ke, mo het ilitum chethanlo, nangli narjudun thule solo. Labang ke ahokpet ke ilitum Dengkho kami pu ke Chomang alam. Si Dengkho pu ke pu nangnelo non pen an ke, la Haklirso kami pusi itum. Haklirso kami. Oi, lasonsi hang nangpo. Lata Rupat le kami pusi hang nangpo, la Sersitar puta Chomang alam pen. Singnam, otho koson Singnam. Singnam. Singnam pu kalilo di. Rupat le. Oh, kami. Kami. Oh, lasonsi hang nangpo lake ilitum Karbi alam. Non jasemet la hoton. Hoton pu ke, hoton ke la, hoton pon alo. Hoton pon. Seraton kami. Pu. Labang ke Seraton kami, Rimunsin kami, Seraton kami. Kethapaklong si. Ehem pu, ehem themi. Itum ke chephajo ningke la ta ri jokje. Jo lasi non ta isi karkli along itum ri nangkok. Ri nangkok. Ai la la. Choro lo, ilitum aphan klardak pen ilitum la jutang jubat nim rokom lapen ilitum pindeng sumpot pen nang kaprek kacherap lok ilitum Karbi akhei along ajutang along kaprek kaprek ason amung akenangsot pu ilitum ladak kesoi keret along nangkehumri pen alangli nelitum aphan mate nanglitum la news fast kelang arat do-an aphan klardak pen alangli pen same than pachini ponlo lapen puthot nelitum damthupo lahai pi aphan lo phu ante ho. Lahai abang ke pi aphan ne. Labang ke laso het mo neli Barlim pulo labang ke. Barlim mane? Labang ke Barlim pu. Lake jasemet mane laso arloso therang thak, oi, laso ahormu di la. Oh, therang thakpo. Mane tanhai amang hedi. Tanhai amang ko-an ma amang ke pimiji. Lapen bidung kek pu, abi kek von dodo mati di. Do, do. Hala ta Barlim 12 do. Barlim 12 do. Lapen Barlim 10 do. Barlim 8 do. Atadong ke avelo lake. Atadong bilote pi amang ta turno lo. Ya ta heno lo. Anke aru Barlim 6 do. Usi lake so-arlo atum adeng lo he. Labang ke Barlim pusi pulo. Laso aphan ke so-arlo atum pi ri kethak ya Barlim pusi pulo. Labang ke thining uvek. Uvek di. No, labang ke uvek. Laso aphan ke uvek pulo. Aru ulo pu dolang. Lake ante ha. Labang ke thining. Thining thelangpong. Labang ke thelangpong pu abang lo. Hala. Pu. Kejorjor ma. Oh, hala ke, kethui-i. Kethui-i, keper-i aphan di. Kepachilit lason hini do-i mati di. Laso pi thakbomlo, thakbomlo te. Kung doi pha. Laso aphan he. Lake thelangpong pulo. Lasi aru dolang, pi kephere thak ahormu thelangpong, hala thelangpong binong honthari langpong pu ta dolang. Oh, dolang, dolang. Lasi lalo alangliphan ta choro lo ilitum aphan la Karbi ajutang ajubat lapen lahai ahormu ilitum kenangsot kenangsot ahormu klardak pen ilitum lamlir pen sitame chini ponlo lasi lalo ilitum jasemet non kethur me ove kimi atum aphan lahai ahormu hortar amen kachini ponji, kachini pon nangji akenangsot athema non neli tame, koson lapu po, non neli tame tingret tahai athema lamlir hedik sungpik alangli neliphan non than pon. Tame nanglitum aphan la nelitum a-channel along nanglitum arju ponlo pute nanglitum chini ponpo lasi nelitum lasonsi along kaprek sitame dampo lapen ason ason kaprek kaprek ahormu sitame nanglitum aphan nangpaklang aphansi bor-i ponpo. Si. Lasi nangtum pherangke bitung mate birta pachetak abangphu atum aphanta kethe keding atum aphanta chorolo. Lapen angkur vangthu ansi nangtum ta pethek lethot pere lethot nang. Lapen Karbi jutang jubat pangtang nang, Karbi nim rekom pangtang nang, lapen jutang helo chethe, jutang khei helo angthek, jutang helo ichethe abong pu ilitum ansosi pirthe longle kangtang seta angthun avi dokri dobon lapen nangtum pherangke bitung atum ta klem me tame nangji, lapen rat der aphan than me mum me nangji, dome thak me. Kardom. Kardom.